kemudou mai Tamaqu, ena tiko sara mai vei Tamaqu. Kemudou digitaki au ko koya, ia dou vakadigitaki tale ga vei kemudou ni sa tiko vata ga vei au. Kevaka mai na siga oqo, o Joni e wasea tiko na lotu kei na wai, ia ni sa lako mai ko koya ena qai vakatakila kina na kai vuravura na ivalavala ca kei na ivalavala dodonu kei na veilewai. Joni wase 16, tikina e 13 yani ki na 14. Ia ni sa lako mai ko koya ena Ni na sega ni vosa vakataki koya ga, na rogoca o Goli na ka e vosa, sa kila vei kemudou na veika ena yaco mai muri, sa vakalagilagi au ko koya na dua na veika e sa kila vei kemudou. Na wale vosa ni Tamana. Na kena matamata ni sere ni masu sa veiliutaki ena noqu rai. Keimami tacake vei kemuni na Kalou levu ko Jiova ena mataka ni vula vou, ena mataka vinaka nikua. Cavuti tiko ga na neimami vakavinavinaka, keimami sa cabe yani vei kemuni ena sere masu. Ni keimami vakavinavinakataka ni keimami donui tale e dua na vula vou. Keimami mai dabe kina ena mataka vinaka nikua. Keimami cavuta tu ga vei kemuni na neimami vakavinavinaka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Tamai keimami vakalomalagi, au ni loloma. Turaga, sa kerei kemuni ga na mataka vinaka nikua. Mo ni na mai tekivuna, mo ni na mai tinia vata kei keimami na soqoni keimami na cabe kina vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Sa kerei kemuni ga mo ni na qai bokoca, vakasavasavataka na neimami malumalumu. Me keimami dabe toka na nomuni vale, keimami dabe ena vakacegu, me keimami kila ni kemuni sa tiko vata kei keimami. Keimami qai cavuta tiko ga na masu. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta. O Jiova ga na neimami Turaga ka sa yaco me neimami iVakabula. Au veikidavaki tale ena mataka vinaka nikua vei keda na ivavakoso ni lotu e Vatuyalewa ena mataka vinaka nikua. Keitou bale tiko na matasiga naba dua na veiliutaki ena mataka vinaka nikua. Au tiko lako ni i rogo kumala me ra mai. Keirau veitalanoa sara toka i talatala. Vale sa rogoca tale ko ni talatala ni sa kadavaki. Sa rogoca sara ni sa kaya ko talatala. Sega, au vosa sara tiko ga qori tavale. Sa qori qori. Ka Kaya sara mai o koya, ko kila dua gone ko Joni? Ko Joni cava? Dua ga Joni e Rewa, tiko lako na toto yasayasa. Au raica ko na baci lako sara yani ko voca lako kina na draki ni matamu i vunigori. Ia ko lailai sara sa kadava kina cake na luvequ a talevoni. Ta, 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 o ta Joni, ta Joni. Sa keirau sa veitalanoa sara. Au taubale tiko na matasiga naba dua na veiliutaki ni mataka. Sa na umi tavi tiko a veiliutaki. Sa ni talatala yani. Sa ka kena ibalebale keu na ceba tiko ga. Dua vanua keirau na lai sota kina. Sa na qai lau vinaka sara. Ia, sa ka ga ni kina, io. Sa donu. Ia, e tuvatuva ni lotu nikua e tavisau. Me ca ga keda dau qarava tiko mai na veivula vou kece ka ra qarava mai tou qase sara yani, sa tu mai tou mana keda sa tiko lako i ei. Tadua sara beka na veisau. Sa na nuitaki na tiko ga me na sobu tiko na nona veivakalougatataki na Kalou ena soqoni. Eda na qarava na siga vinaka nikua. Ke sa kua ni saka da sere, a kerei meda tucake, meda vakavinavinakataki kina na Kalou. Na vale na sere. Kerea meda sa cuva sobu ena masu. Sa masu. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni na mataka vinaka nidai. Keimami sere ena marau. Keimami na cabe tiko ga ki na nomuni vanua sa taka mai kina neimami vukevuke. Ena rawa kina vei keimami na bula oqo. vakauasivi ni keimami vavaca tiko yani e dua na loma ni vula vou, ni keimami na samaki, keimami vakatudeitaki ena ilakolako keimami na lako curuma ena loma ni vula vou, keimami vulagi kina, keimami na lako curuma ena loma ni vula vou. Turaga na Kalou levu o Jiova, keimami na kerei kemuni ka masuti kemuni tiko ga na yaloi keimami, mo ni na tiko vakaidina kei na yaloi keimami. Turaga, keimami sega ni guilecavi ira era vauci voli ena vo ni bata. O ira na qase, o ira na vakasuci gone, o ira era tiko voli ga ena nodra loma ni veivuvale. Keimami sa masulaki ira ena siga vinaka edaidai. Turaga, ni tara na ulutodra. Valuti na cakacaka ni meca ki na nodra bula. Na butobuto ni sa i kemuni na rarama, me ra vakararamataki, me ra vakabulai. Me vaka ko ni a kaya na nomuni vosa, kaya o ratou na nomuni, rau na nomuni tisaipeli, e sega vei keirau na siliva se na koula. Ena yaca i Jisu ga, tu cake, toro na imocemoce, ka lako. Keimami masuta tiko ga ena yaca i Jisu. O ira na vauci voli ena vo ni bata, era na wekai keimami. Era tiko ena vanua tani, ena veivanua era qaravi itavi kina. Turaga, me neimami vata na nomuni loloma ena siga vinaka edaidai kei na vula vou keimami sa lako curuma. Ni vakalougatataki keimami, ubiraki keimami tiko ena nomuni dra savasava. Masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Jiova ga na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Vanuatu. Keimami sa vakamareqeta na lewe keimami vei kemuni. Dou ni vula keimami sa musuka. Sa reki na lewe keimami. Keimami vaka keimami na maroroi. Bera ga ni kei kemuni. Sa mai turu ni wale, sa nikua, sa rogoca na vakavinaka. Baleta ni mai vinaka, sa vuqa mai ni turi. Tolu na loma ni vula keimami sa lakova, ni yalo ni Kalou ni maroroi mai talewa. Kena ka tamata ka mai tiko, ni tiko. Ora sa lako na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ni vula na tani. Sa lako na bula vei kemuni. Ni sa maroroi vuravura vata tu vata na nomuni. Ni tiki keimami na loma ni vula keimami sa lakova na Kalou ni vuli, cakacaka. Kei na itevi dede tiko mai qaravi, loma ni vula qo sa lako na loma ni lotu sa tu. Loma ni vula qo sa donuya, na vosa ka nomuni, ni vula qo sa Viti, sa maroroi ni ka na Kalou. Maroroi keimami na vula ni vula qo sa keimami. Sereki vata na nomuni veitudutui, keimami vei kina. Keimami sa bula ni vumuni, keimami rauta na bula sa vumuni vei kemuni. Rokova na nomuni bula qo, na reki na marau, ni vuni sa via bula reta, ni vuni sa via bula reta, ni vuni sa via bula reta. Marau na lotu na mataka nikua, ni rokova na yavu dua. Na nomuni wasa na tau, sa na tau na Kalou, sa kakana tu na bula, ni loma ni lotu mai, loma ni bula sa rokova. Rokova na tutu, sa via bula reta, ni bula keimami. Sa tu me bula kemuni, ni vosota vata na cakacaka, ni sa na vakavatu, na vakarokoroko. Ena yaca i koya sa lomani keimami, yaca keimami sa rokova na ka. Sa tiko tu tu vata kece ga, vosa ni yaca kece ga, yaca i Jisu Karisito. Koya sa yaca neimami Turaga, koya sa yaca neimami Voqa. Levu na sere, na nomu na itoso riko. Sa cuva ena masu. Neimami sa cuva ena vakavinavinaka, ena vakarokoroko, ena vakamuduo, ena vakacaucau, ena vakamolimoli vei kemuni Jiova na Kalou levu, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami cuva ena vakarokoroko vei kemuni ka vakawasana vei kemuni ena kina ni mataka vinaka nikua. Talei ni nomuni loloma sa maroroi oti e yalewa, na kena veivuvale, na kena veiwekani. Vei ira na makubui keimami, vei ira na isolisoli na Turaga. Keimami curuma mai e dua na macawa vinaka. Talei vei keimami na veika kece sara ko ni veivakarautaki kina vei keimami na Kalou. Ni vakarautaka na kena draki, ni vakarautaka na kena siga, na uca ko ni sa vakatauca, na isolisoli ko ni sa vakarautaka. Rauta tu na neimami vuvale, keimami kana ka mamau. Keimami yalo vakacegu na Kalou, ni sotavi tu na neimami bula ena kaukauwa ni nomuni veitiguvi na Kalou na Yalo Tabu. Maroroi rawa neimami bula ka yacova mai na kida ni mataka vinaka nikua. Keimami sa tiko e dua na vula vou, na ikawalu ni vula. Keimami railesuva tiko na Kalou na ilakolako balavu keimami sa lako mai kina. Keimami kila ni keimami sa toka ena dua na delana cecere, sa tekivu me keimami cavuikalawa, me keimami sevu e dua na buca, me keimami sarava yani na nomuni lagilagi Turaga, keimami sa matalau ka vaqoroya na Kalou ena siga vinaka nikua. Ni keimami vakila ni sa maroroi vata tu kina neimami bula, ni keimami lako sivita na veika, na veiogaoga kece sara vakaveiwekani, na veika kece keimami qarava mai na loma ni vula oqo, matata vei kemuni na Turaga. Keimami yalo vakacegu kina na Kalou ni sega ni dua na bula e kau tani ena loma ni neimami tikotiko. Dina ni rogoca tu na domomuni na Kalou era kacivi au e kei keimami, keimami vakila na Kalou ni keimami a lai tu kina, keimami sa qarava rawa. Vakacegu kina na loma i keimami ni sa oti na itavi ena veisiga, keimami sa mai qarava kina na Kalou, keimami vakila ni lutuki keimami tu na kena vakacegu, baleta ni keimami sa tu ka qarava na veiogaoga kece ga me vaka ko ni sa kaya ni na veiogaoga kece ga era na vakaogai ira kina na tamata. Ia sa ka lewa wale ga na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni a ogaoga mai vei kemuni. Me keimami dau qarauna na Kalou baleta ni keimami sa rawata kina na vakacegu, na bula kei na reki. Me keimami sa vakararavi ga vei kemuni. Keimami cuva sobu ena yalo e vakavinavinaka ni keimami tataunaka neimami vuvale ena loma ni vula oqo. Vei ira na luvei keimami, na makubui keimami, na vuli sa voleka ni mai sereki na Kalou, keimami vakavinavinaka na ilakolako balavu era lako kina. Veika dredre era sotava, keimami vakavinavinaka ni ra maroroi ka taqomaki ga ena nomuni loloma. Sa tataunaki ena neimami lakolako matamuni na vula sa no. Keimami sega ni kila na cava e waraki keimami. Ni yalololoma na Kalou ni qai maroroya neimami vuvale, neimami veiwekani, na loma ni tikotiko oqo e Vatuyalewa. Vei ira tale ga era tu yawa tu na Kalou, vei ira tauvimate na nomuni veivuvale na Kalou. Keimami sa cabora vata na neimami bula. Keimami sa vakavinavinakataka na loloma levu ko ni sa solia vei keimami. Keimami sa yacova mai na vula oqo, keimami sa kila na Kalou. Sega ni dua na vakila cava e sa waraka tu na neimami bula, neimami tikotiko, na neimami veisiga sa tu. Ia keimami vakacegu na Kalou ni keimami sa tuberi ka maroroi voli ga na nomuni loloma. Ia ni qai maroroi oti yalewa na kena veivuvale, na veika duidui sa tu ena loma ni neimami tikotiko, na kena lewa cakacaka duidui sa vakarau me keimami vakavakarau yani kina. Ni qai vakarautaka vei keimami na Kalou. Me keimami sa maroroi na kaukauwa ni nomuni loloma na Kalou, na ruku ni nomuni kauveilatai. Me maroroi kina neimami vuvale, ra maroroi na luvei keimami. Keimami maroroi vata na siga edaidai na Kalou. Ni keimami sa mai cabe ka cabora na bula vei kemuni. Ni keimami sa mai vakatusa tale ga ni tu na neimami malumalumu e matamuni ena siga nikua. Siga edaidai, na veisiga sa oti, keimami kila ni levu sara na ka e vakacalakataka tu na neimami bula. Na neimami rai, na neimami vosa. Keimami vakila ni vakaurea tu na neimami bula, vakacacani rawa i keimami. Ia keimami sa mai vakatusa ena mataka vinaka nikua ni yalololoma na Kalou, ni qai vosoti keimami. Ni vosota neimami malumalumu ena siga edaidai. Ka ubiraki keimami ga ena nomuni dra. Wiliki keimami me keimami sa nomuni tiko ga, keimami qai cuva, masu ka kerekere ka vakatutusa tiko ga. Sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni o Jisu, sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula. Amen. Na vuli na sere, na nomudou mai tausuri. Nomudou na sere, nomudou mai tausuri. Na vale na sere, da soli vakamisinari ga na mataka nikua, kerea me lagati so dua na sere, so na kacivaka tiko ga na soli. Pubola, Ilaitia Tadu, kei Jone Hea. Sitiveni Halofaki, Jone Acarua. Malo soli. Naftali Tenginoa, Suka Rarawa. Sitiveni Tukana, Mesaki Ledua. Sila Sibole, Velisoni Tukana. Ana Matua, Erani Rogo. Metusela Motu, Setana Gade. Nava Salusalu, Deve Taramuna. Setareki Tukana. Atavu Vakayago. Buli Vakaloloma, Pateni Unikili. Fanekata Divanti. Tevita Talagi, Sere Matagi Wakolo. Latileta Raratabu, Kivoli Tabu. Josefa Beci, Weti Mavoa. Kewili Matai, Litia Dobui. Kei Samuela Lagilagi. Au kacivaka mada e liu na noda soli ena mataka nikua. Titia Nabola, 20 na dola. Litia Tadu, 20 na dola. Jone Carua, 20 na dola. Navitalai Taginoa, 30 na dola. Suka Rarawa, 20 na dola. Sitiveni Tukana, 21 na dola. Ana Matiwa, 10 na dola. Mere Drogo, 25 na dola. Jotame Gade Kitoga, 20 na dola. Metusela Motu, 20 na dola. Leba Salusalu, 20 na dola. Matavai Vakayamo, 10 na dola. Buli Vakaloloma, 40 na dola. Patini Wainituvu, 20 na dola. Tevita Lagi, 50 na dola. Serei Matagi Wakolo, 60 na dola. Latilata Raratabu, 50 na dola. Keveli Tabu, 20 na dola. Josefa Beci, 145 na dola. Wati Mavoa, 150 na dola. Tomasi Radakua, 100 na dola. Keveli Matai, 20 na dola. Ilitia Dobui, 20 na dola. Levu kece ni soli vakamisinari kumuni mataka nidai, e 931 na dola. Soli vakamisinari, na soli ni vula vou kumuni mataka nikua, kei na soli waqa ni vola. O ratou soli mai Vunaseu, ratou solia rawa 50 na dola, 35 na sede. Kabara, 26 na dola, 10 na sede. Na soli waqa ni vola, 100 na dola. Kei na soli vakamisinari, 931 na dola. Levu kece ni soli kumuni ena mataka nikua, e 1107 na dola, 45 na sede. Wilika mada vei keda na cakacaka vakalotu me qaravi na lomasaga ni macawa. Ulutaga sa tu ni siga nikua, isolisoli mai vua na Kalou na noda icegu, na noda vakacegu. Kena lesoni tiko mai na Maciu 14:27. A sa vosa sara vei ira ko Jisu ka kaya, dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere. Oqo sa na cakacaka vakalotu me qaravi na loma ni macawa, koya mai na 3 ki na 9 ni Okosita 2026. Eda sa goleva tale e dua na vula vou kei na macawa vou. Sa na qiri sara tu na lali ena 7 na kaloko ena yakavi kei na 5 na kaloko ena veimataka. Sa kerei meda qarava sara kina na noda lotu vakavuvale. Masumasu me na qaravi na Vakarauwai, me qarava o Mera Irogo, kei na Siga Tabu me qarava o Mosese Alufaki. Na lotu ni Siga Tabu mai qo sa na mai vakaitavi tu vei keitou na nodatou vuli talatala, ka na mai veiqaravi sara tu na nodatou valenilotu ena me rua na macawa. Nodra sikovi na tauvimate, e qarava o Keveli Matai kei Jone Qalobula. Sasamaki kei na Tuva Senikau, me qarava na vuvale i Sukararawa. Talivunau, matavuvale i Josefa Beci kei Wati Mavoa. Na taro mataka ni Siga Tabu me qarava o Ana Koto i Suva, kei na veikidavaki matasiga naba 2. Sa daro kece sara tu na riali ni vula oqo. Ka sa na qaravi sara tu na vuli sere toka vata ni wasewase ena tolu na yakavi ni Siga Tabu oqo. Sa na tekivu sara tu ni siga nikua na vuli sere toka vata, ka na qaravi sara tu e Wakanisila ena 3 na kaloko. Sa kerei na veivalenilotu meda vakaligaligani na cau ni ti. Nodatou tou itavi tiko beka na tamata vakatokalabu na sandwich. Sa ni vakanuinui da na qai yadrava sara tu na noda itavi mai na loma sara ni tabacakacaka. Nomuni qaravi teitei na loma ni bai na soqosoqo ni turaga, ga ni siga mataka, na katolu ni siga, tekivu sara tu na cakacaka ena 8 na kaloko ena mataka. Sa na dua sara tu ga na noda lotu ena siga nikua me vaka na qaravi sara tu na vuli sere ena yakavi nidai. Tuku sobu sara na vulagi na mataka nikua, tuku sobu na qasenivunua, tuku sobu na vakoso, tu cake meu kaciva na cakacaka vakalotu kei na soli kumuni rawa ena mataka nidai kei na levu sa wasea kina. Sa masu. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni, sa tu oti rara kei na veika e sa kacivaki me na qaravi ena loma ni macawa sa tu i matai keimami, ni keimami na lako curuma yani. O ira sa kacivaki kei ira era sa dodoliga ena veika me vakatawani kina na nodra loma ni vuvale. Era dodoliga me baleta saka na nomuni lotu. Sa kerei kemuni ga na Tamai keimami me ra vakatawani, me ra vukei, ka ra vakalougatataki vei kemuni. O ira sa kacivaki me ra na Kauta yani na kemuni itukutuku ena macawa ka tu mai. Turaga na Kalou levu o Jiova, me sobu tiko na nomuni veivakalougatataki. Sala vata kei ira, ubi ira na nomuni dra. Era na kaburaka na kemuni itukutuku. Me kakua na lesu na vale. Keimami qai cavuta ga na masu. Sega tale ni dua na yaca keimami masuta. O Jiova ga na neimami Turaga sa yaco vei keimami. Kena gauna oqo me wili kina na noda lesoni. Vinaka, noda lesoni sa koya na soro tiko mai na Maciu, wase 14, tikina e 22 kei na 33. Maciu 14, 22 kei na 33. Kevaka sa kune, sa na vitavi vakarau. A sa qai vakarota sara ko Jisu vei ira na nona tisaipeli me ra vodoka na waqa me ra liutaki koya ki tai kadua, me sa vakatalai ira mada yani na lewe vuqa ko koya. Ia ni sa vakatalai ira oti na lewe vuqa, sa cabe taudua ko koya ki na ulunivanua me masu. Ia ni sa yakavi mai, sa tiko taudua ga kina ko koya. A sa qai tiko e lomana, e loma ni wasawasa na waqa, a isu gelegele ena ua ni sa cagi leca. Ia ena kava ni wase ni bogi sa lako vei ira ko Jisu, a sa lako voli e dela ni wai. Ia ni ra sa raica ko ira na tisaipeli ni sa lako voli ko koya e dela ni wai, era sa kidroa, ka kaya, "Sa dua na yalo," a ra sa qoqolou ni ra sa rere. A sa vosa vei ira ko Jisu ka kaya, "Dou vakacegu, koi au ga, dou kakua ni rere." A sa vosa vei koya ko Pita ka kaya, "Na Turaga, kevaka sa i kemuni, kacivi au meu bau yani vei kemuni e dela ni wai." A sa kaya ko koya, "Lako ga mai." Ia ni sa sobu mai waqa ko Pita, sa lako e dela ni wai me lako vei Jisu. Ia ni sa raica sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu me lutu dromu, sa kaci sara ka kaya, "Na Turaga, ni vakabulai au." Sa qai dodoka sara na ligana ko Jisu, a sa taura ka kaya vua, "O iko sa lailai na nomu vakabauta, o sa vakatitiqa ena vuku ni cava?" Ia ni rau sa vodo ki waqa, sa ruru na cagi. Ia ko ira sa tiko mai waqa era sa lako mai, ka cuva vua, ka kaya, "Sa dina sara, kemuni na Luve ni Kalou." Sa qai wili vakavo na noda lesoni ena siga nikua. Na gauna sa qo me na tau kina vei keda na ivakaro vakavanua e va. Ko ni vakabauti ko na Yalo Tabu, ni vakavinavinakataka na Kalou. Ni oti na nona gauna ni vosa ni lotu, sa na qai soli tiko na gauna vei keda na ivavakoso. Koya ga e vakabauti ko na Yalo Tabu, ni vakavinavinakataka na Kalou. Me na oti toka na gauna ni vosa ni lotu. Saka. Vukuna saka na ivavakoso lewe ni lotu e Vatuyalewa, tucake saka ena mataka nikua. Kina vei kemudrau saka na itokani. Au lisa tiko me drau qarava na itavi ena mataka nikua. Ka levu na vakavinavinaka, ka levu na doka. Dina ga ni drau tiko lewe ni tikotiko ga e Vatuyalewa. Ia keimami sa tucake ena mataka nikua me keimami kidavaka na vosa ni Kalou. Drau na tukuna vei keimami na mataka edaidai. Ni sa vakanuinui saka tiko ni na tukuni vakaoti na nona vosa. ena vula vou eda sa lako curuma. Vakataudeitaka, vakaukauwataka na noda ilakolako ena veisiga sa koto e matada. Vakavinavinaka na mataka edaidai ni da raica e dua na mata vou, e mata makawa. Sa veiliutaki tiko vei keda na mataka nikua. A dede na nona yali tu vei keda, sa qai raica na mataka nikua. Ni sa vakanuinui ni na vakaukauwataki keda tiko na Kalou, vakaukauwataki koya. Ni na rawa ni tokona vakalevu tiko na cakacaka ni Kalou. Na neitou loma ni tikotiko e Vatuyalewa. Dou tiko saka na itokani, kidavaki kemudou saka tiko ena mataka nikua. Sa vakasuka kina kena levu. Au saka tu cake saka ena mataka nikua meu qarava saka na itavi. Tukuna saka na turaga na Tui Kabara meu sa vosa i mada me vaka ni kete ni dau veiliutaki saka tiko na Vanua sa o Kabara ni mataka nikua. Na vanua vakaturaga saka i Kabara. Vanua vakaturaga saka i Dravuvalu. Vanua vakaturaga saka i Ketei. Vagone turaga na Tui Ketei. Vanua saka o Vulaga, vanua vakaturaga o Vulaga. Na mataka edaidai. Tu cake saka meu qarava na itavi na mataka edaidai. Kila ni sa raica e dua na veisau sa basika ena mataka nikua. Ena itutu sa vakadeitaki mai. Au a vakadeitaka tu ga ni rau sa bula tiko na taciqu. Rau na yaco mai, rau na mai daveta tu ga na nodrau itokatoka. Au sa rau yaco ga mai, au sa na dabe tale i ra. Tani kua sa yaco na veisau me vaka na gagadre ni loma ni tikotiko e Vatuyalewa. Ni sa tawani na itikotiko ena loma ni bai ni lotu ena mataka nikua. Sa vakanuinui tiko ni na taudeitaki tiko ga na ilakolako ni veiqaravi eda sa kacivi tiko kina ena veisiga. Maciu 14:33, ia ko ira sa tiko mai waqa era sa lako mai ka cava vua na ka kaya, sa dina sara kemuni na Luve ni Kalou. Taumada na vakavinavinaka, vakavinavinakataki na itavi kece sara eda sa kacivi kina. Veivanua duidui eda qaravi itavi kina, veisala duidui eda lako tiko kina ena veisiga. Ira era lako vakavuli, era lako vakacakacaka, vei ira era tiko voli e vale. Na itavi duidui sara eda sa kacivi kina. Eda vakavinavinakataka na nona loloma kei na nona veituberi na Kalou. Ni tuberi keda tiko vakamalua. Dina ni da sota kaya tiko mai na dredre ena loma ni vula sa oti. Ena vuku ni nodrau bula na itokani, na lewe ni noda itikotiko era sa mai kacivi. Ia eda vo, vei keda na vo ni bula ena mataka edaidai. Eda sa vakavinavinaka tiko ga ena vuku ni nona loloma kei na nona veituberi ena vukuda. A yaga kina meda vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Sa lailai na noda vakavinavinaka. Sa dodonu meda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni solia tiko vei keda na bula ka vakaukauwataki keda tiko ena veitavi kece sara eda qarava. A yaga kina vei keda ni da sa bula, yaga meda vakadeitaka tiko na noda vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta o koya ga sa liutaki keda ka maroroi keda voli ena veisiga. Rawa ni kau veidusimaka na mataka nikua na kere veivosoti, tu sega beka e so na ka. Sega ni taucoko kena qaravi saka tiko na itavi ni veiqaravi. So beka na vosa e dau tau ka sega ni ka vakamavoataka na yalo ni tamata, yalo ni noda ivavakoso. Kena sa tiko na veivosoti ena mataka edaidai. Tu beka na neirau malumalumu ena vuku ni itavi keirau qarava ena loma ni tikotiko. Kena sa tiko na veivosoti ena mataka edaidai. Ia au sa vakanuinui sa tiko ni da na veitokonitaka na cakacaka. Veiqaravi sa tu me da qarava ena loma ni nodatou itikotiko e Vatuyalewa. Na yaga me da cakacaka vata, lomavata, me da qai rawa vakavinaka kina na itavi eda qarava ena veisiga. Na veivakadeitaki ga ni mataka edaidai vei ira na gone, kila ni sa mai cava na vuli, sa mai cava na veitarogi vei ira na gone ena vica na gauna sa oti. Era sa kila tu na gone na vanua era sa tu kina. So era rawata vakavinaka, so era sega sara ni rawata vakavinaka na nodra vuli. Ia eda sa vakavinavinaka ni sa toso tiko na vuli. Toso tiko na veika era rawata na noda isolisoli. Ia au sa vakanuinui tu ena dua tale na wasewase ni vuli sa tu e matadra, me ra na qarava kina na nodra vuli ena veisiga era sa lako curuma. Da sa vakila na veigauna dredre era sa lako curuma tiko na luveda. Ka sa veisiga na noda vosa tiko vei ira, kaya me ra cakava, kaya me ra kua ni cakava. Ia sa basika tiko ga na leqa ena vuku ni nodra itovo, ena nodra ivalavala na noda isolisoli. Sa laurai vakalevu tiko na nodra, sa tu ga vakaveitalia na luveda ka ra sa yaco tiko na fomu 3, 4, 5, 6. Ka da sa raici ira tiko ga e bati ni gaunisala oqo ena veisiga. Ka sa yaga me da vakadeitaka na itubutubu na nodra bula. Baleta sa yaco sara tiko me ra vakayagataka tiko eso na ka e sega ni dodonu me ra vakayagataka. Sa yaga me da dradravaki na itubutubu ena vuku ni nodra bula na isolisoli. Na mataka edaidai. Qo vei ira ga, sega ni vei ira ga na gone tagane, vei ira sara tale ga na gone yalewa. Ka sa yaga me da dradravaki. Ia ni dua ga na leqa e basika mai vei ira, sa dusi na tamata, dusi na tamata, dusi tiko na tamata ena vuku ni nodra leqa. Ia cava ko sega ni tukuna kina vakadodonu na nodra leqa me ra vukei? Ko qai vunitaka voli ga na nodra leqa. Veisiga kece ga da tiko na raici ira tiko ni ra lako sobu, lako cake. Me vaka dau tukuna tiko tuwaliqu. Lako sobu, lako cake, rogo cake, rogo sobu. Sa yaga me da yadrava na noda itavi na itubutubu. Se sega, sa na yaco mai na vakaloloma, druka, ena loma ni noda itikotiko. Kevaka eda na sega ni yadravi ira vakavinaka na luveda ena vuku ni veika era sa lako curuma tiko nikua. Lako ga mai na kana tavako, sa tarava sara ga mai na kana marijuana, na kana drugs, e cava sa tu vei tiko. Vei ira na luveda gone lalai nikua. Ka tiko ni ratou na ovisa sa ratou caviri tiko e bati ni sala qo. Ratou sa raica tiko ni vanua sara ga qo sa takosotaki tiko kina na drugs. Sa yaga me da dradravaki tiko na itubutubu ena vuku ni veika sa lako curumi tiko na siga nikua. Ke sega, eda na sotava na leqa, sotava na veika dredre na nodra bula na isolisoli. Sa veitataunaki ena mataka edaidai ena vuku ni noda ilakolako vakalotu, vakavanua, ena tu loma ni tikotiko. Sa tu na itavi ni lotu ena loma ni vula oqo. Qaravi sara tiko kina na Bose ko Viti. Era na lako sara tiko mai na italatala ni noda veikoro. Era na mai tiko ena veivanua. Ia sa yaga me datou na raica veivanua eso era tiko voli kina, kei na veika sa kacivaki sara tiko me baleta na nodatou loma ni tabacakacaka. Rai sara tiko me da na yadrava yani na kena itavi, na kena veiqaravi sa tu me da na qarava, me rawa ni Vakavinakataki kina na loma ni vula oqo e koto kina na cakacaka levu ni noda qarava na itavi ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa vakanuinui ni mataka edaidai ni da na cakacaka vata, loma vata, qaravi itavi vata me rawa ni na vinaka kina na itavi ni veiqaravi ena nodatou loma ni tikotiko. Ke sega na duavata, sega na cakacaka vata, ia sa na dredre me da rawata na itavi ni veiqaravi eda kacivi. Au via tinia ga ena mataka edaidai, da kila vakavinaka na ciri era tosotaka ena itokani mai Lakeba se mai Oneata. Tou raica na veika dredre eratou lako curuma ena 36 na aua. Nodratou cici voli e wasawasa. Ia, levu na ka eda rogoca na kedratou italanoa. Ena yaga ga meda rogoca na italanoa baleti iratou sara ga na luvu. Raica beka e dua na icina. Na icina sa tomani sara me dua na keke. A dua sara na bilo ti. So na ka sa da tomana sara ena vuku ni nodratou luvu. Ia na icina ya eratou rawata kina na bula. Na icina sa i Jisu. O ratou nodratou kabasi ka ratou rawata kina na bula. Ke sega na icina ya, vakararamataki iratou me ratou rawata kina, me raici iratou kina na waqa, ka ratou rawata kina na bula. Me vaka na lesoni eda rogoca sara tiko ena mataka. Eda sa vakanuinui ke sega na lomavata, kaya tiko e kai na italanoa ni kaya vei iratou na kapiteni, dou tu vata ga. Kevaka dou na duidui, ia dou na leqa. Au sa lako mo lai tukutuku me rawa ni dou vukei ena vanua dou tu kina. Sa vaya na noda ilakolako, kevaka eda tu vata, eda cakacaka vata, eda na sotava na bula kei na marau. Kevaka eda duidui, sega ni rawata na ka eda vinakata. Sega ni rawata na veivakalougatataki baleta ni da duidui. Na noda bula, na noda veiwekani vaka sa druka tiko ga mai na veisiga. Mai na veiyabaki sa oti au raica tiko mai na noda sega tiko ni veiyaloni, veicakacaka vata. Na leqa e tu mai na yabaki sa oti sa yaco tiko ga nikua. Sega ni dua na ka ni veisau. Baleta na lomada sa rui lomaca druka. Ni ko raica ga na wekamu, ko wekamu dina. Ko sega ni vinakata, ko cudruvi koya tu ga mai na gauna ya, ko sa cudruvi koya tu ga nikua. Sa na yaga mo vakavinakataka na lomamu. E sega ni vinaka na lomamu, sega ni yaga no, sega ni na rawata na nomu veiwekani vinaka ena loma ni tikotiko. Dua na noda itokani qo Tomasi, dabe tiko qo. E? Da vinakata, da lagalaga sere vata mai na vica na yabaki sa oti. Tu ga qo Tomasi me vukei keda na noda lagasere. Ke da qai vuki tani, da lako tale ki na veivanua eso, da se. Tomasi toka ga qo. Noda daunisere vinaka, vukei ira na gone, vu ni noda lagasere. Da lagasere mai na yabaki sa oti, dua ga mai na sere, mai qo sa mai dua toka ga mai na sere. Veiveisau. Veiveisau, veiveisau na ka me taucoko, me cakacaka vata, da lomavata, da yalovata, me rawa ni rawati kina na itavi ni loma ni tikotiko vata. Ke sa sega ni duavata, sega ni cakacaka vata, sa na druka tiko ga na noda cakacaka ena loma ni tikotiko. Au sa vakanuinui vei keda, sa vosa vakabibi sara tiko vei keda. Sa yaga me da cakacaka vata, da lomavata, da yalovata. Rawati kina na itavi ni noda loma ni tikotiko. E sega, ia eda sa na druka tiko ga, da druka tiko ga ena veisiga. Eda na sega ni rawata na veika vinaka veivakarautaki kina na Kalou ena vukuda. Ni tiko kina, bibi tiko na noqu vosa ena mataka nikua, sa vosa kina kina. sere. Sa masu saka tiko na ilesilesi ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga na Tui Naivi, vakakina na vaka ni vanua o Kabara. Sa masu saka tale tiko ga na vuvale vaqase, vuvale vatuirara. Sa masu saka tiko na vanua. Vanua Siuva saka na gone turaga na Tui Vulaga. Sa masu saka tale tiko ga na gone turaga na Tui Naivi, na Tui Qu, na turaga na Tui Manara. Sa masu saka tale tiko ga na takala ni vanua. Masu saka tiko na gone turaga na Tui Kubuca. Sa masu tale tiko ga na gone turaga na Tui Maravali. Sa masu saka tiko na marama. Vavakoso lotu e Vatalewa, ni tiko na solisoli. Au tu cake saka ena ilesilesi ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa vakatatabu saka tiko ki na dua na noqu vakatautalanoa na bibi ka rogo levu. Sa kerei saka tiko na nomuni veivosoti ena mataka vinaka ni siga nikua. Taumada sa vakavinavinakataki vakalevu na Kalou na Tamada sa cecere sara. Ena nona veimaroroi kei na nona veituberi tu mai ki na weta bula. Keta sa cabeta bula tale tu kina e dua na vula vou. Da vakavinavinaka vakalevu ni da sa lako na ikawalu ni vula. Eda vakavinavinaka tiko vakalevu ki vei ira era sa mada yani vei keda. Eda kalougata ko keda eda cabe ki na nona vale ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakarautaka tu na Kalou na kena draki. Meda mai soli, meda vakavinavinakataka vakalevu na nona loloma kei na nona veimaroroi ki vei keda. Vakavinavinakataka tale ga na vakatautalanoa sa rogoci tiko kina tu ena mataka vinaka ni siga nikua na gone turaga na Tui Naivi. Ena vuku ni lesilesi vakavanua e dau vala ena loma ni nodatou itikotiko lotu. Me vaka sa vakaraitaki tiko vei kedatou, sa duatani toka e rairai na mataka vinaka ni siga nikua, keirau sa toka e loma ni bai. Loma tiko mai na loma ni macawa sa oti. Ena vuku ni bose ka sa kau cake mai kina ni sa lako saka tiko na idabedabe me vakatawa na idabedabe ni vanua. Ka vaka ena dua na nodatou vula vou tale ga i ai. I loma ni bai e nona na qase. Ena veivakadonui kina na qase keitou sa na qai mai tawana. Au vakavinavinaka vakalevu ni sa kau cake mai na loma ni bose na loma ni nodatou valenilotu, sa ra loma vinaka kina na qase. Au sa raica keirau sa toka kina i Rakivaki. Keirau sa toka ina nodatou vanua ni wawa ena mataka vinaka ni siga nikua. Au raici Tui Naivi ni dua tu ga mai na jacket. Vakaneketai tu mai loma. Toka sobu ga au sa kaya sara, au sa kerei koya sara i Tui Naivi. Au tarogi sulusulu ki na loma ni bai, tarogi koya na irairai. Vinaka, vinaka. Kerea mo lai vakoti mai. Sa qai lai kau mai na nona kote. Sa vakatautalanoa sara tu ga na mataka vinaka ni siga nikua. Kaya toka vei koya. E sega ni keitou na lai toka wale ga. Keitou na lai talanoa, tou darama na kena isulu, tou bulataka kina na kena itovo kei na kena ivalavala. Au vakavinavinaka kina vakalevu ni na dua na gauna keirau na yali, niu na veisosomitaki mai. Au vinakata tu ga meu veivakararamataki tu kina loma ni nodatou itikotiko lotu. Kena ikarua, au sa raica na mataka vinaka nikua, au sa kaya vei koya, sa na vosa i mana. Keitou sa vakatawa valenilotu i Kabara, dou sa na vosa vei keitou i Vulaga. Na gauna kemudou vakatawa valenilotu kina i Vulaga, keitou sa na vosa i Kabara. Kerea kina nomudou veivosoti na ituvatuva ra tuvana tu mai na qase, au sa mai vukica vakalailai. Me rawa ni sotava na draki ni bula keitou sa lako tiko kina na gauna qo, na draki ni bula ni noda veinanumi, noda veidokadokai, noda veirokorokovi ena ilakolako eda sa lako tiko kina. Sa matata tu na noda ituvatuva vakavanua. So ga na ivukivuki meda vukica. Me rawa ni tauri keda vata tu ena ilalo keda sa lako tiko kina. Au vakavinavinaka tiko vakalevu ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni sa vaka toka oqo na irairai. Me vaka sa kaya tiko e rau tiko na matua vei koya, vaka tale ga kina ko yau. Era tiko era so era matua vei au. Ena loma ni neimami vuvale sa ra bula tiko na ta. Ia me vaka ga na kena ivalavala ni sa keirau tawana tiko na loma ni tikotiko, sa sega tale ni dua e tu, keirau sa mai toka kina na loma ni bai. Kau vakanuinui tiko kina vei keda na ilakolako keda sa lako tiko oqo. E rau itavi tiko me keirau na dau veidusimaki na loma ni nodatou itikotiko. Sa tiko na nodatou qase, sa nona itavi tiko na ka vakayalo. Sa tiko na nodatou tuirara, sa nona itavi tiko na iyau, na kena maroroi na nodatou iyau. Ena neirau itavi keirau na dau vosa tiko vakananuma. Keirau kerea tiko kina kevaka ena so na neirau vakatautalanoa ena bibi, na rogo levu, ka na toto, au na kerea kina na nomudou na dau veiciqomi tiko kina na nodatou ivavakoso. A meca ga ka ratou na dau vola tu mai Matuimada, keirau sa tomana tiko. Kau a kaya vei keitou, ratou sa na lai toka loma ni bai, a sa dua tani na draki ni veitalanoa ratou na volata. Kau vakanuinui tiko kina vei keitou ena mataka vinaka ni siga nikua. Au via vakabibi tiko vei kedatou ka ratou dau vakabibi tiko tu mai qase, a bera. A bera me keta totolo mai, ko keta a siga dina. Au sa kaya toka ko keta me keta mada mai ki na loma ni lotu. A isulusulu ka dodonu me keta na darama mai. Totoka vei au na cauravou e dabe toka qo. Dua makubu ko dabe toka qo, vakaneketai vinaka tu. Totoka sara toka na isulusulu. E so vei keta vakabula sara tu mai, sega, keitou ta lako mai me keitou mai pati. Keitou lako mai me keitou mai sokalou. Ko vakanuinui tiko me keta na vakavulici ira tiko na luveda na kena ivalavala, na noda isulusulu, na kena ivakarau. Me rawa ni keta na yale ni ra na vakamurimuria tiko. Sulusulu ni dauvunau. Ko keta kila vakavinaka sara tu ga. Ia au via vakabibi tiko vei ko keitou veitalanoa tiko ga vakavuvale vakaveiwekani. Ko vakanuinui tiko ni keta na ciqoma tiko na yalo vinaka kei na yalo savasava. Au tiko na lotu na macawa sa oti, au raici ira tiko na itabagone. Sa ra tu tiko mada, ra tu tiko na tiko. Au vakavinavinaka kina vei kemudou na qasenivuli. Sa qai me kai tiko vei ira na tiko ni Vola Tabu me kasaki vei ira. Ia dua ga au kerekere. Me soli vei ira toka me vaka me ra soli vei ira na macawa i macawa loma era qai kaya. Ra ni kasa vakavinaka, e? Kevaka na qai mai soli ga na mataka ni Siga Tabu, ra wilika oti ga ka oti sara. Kau vakanuinui tiko kina vei kemudou, kerei kemudou tiko na qasenivuli. Au kila ni keta sa tekivu siro. Sa sivi mai na vula ko Junai. Sa lako vula o Julai, tou sa yacova oqo na vula ko Okosita. Vula oqo e vula osooso ki vei keta. Dau vakayacori kina na Bose ko Viti, ka datou vakila vakalevu na tiko mai yanuyanu ni ra dau lako mai vei ira italai. Vei ira na nodatou ilesilesi ni Bose ko Viti ka ra lesi yani kina loma ni nodatou Viti kina. Ia au toka na siga sa lako yani vei au vagade sa kaya ni kemudou qaravi qase ko Lau. Au vakavinavinaka kina vakalevu na tikina ko Vulaga qarava tiko qase ko Lau. Au vakavinavinaka kina na noda veiqaravi ena yalo vinaka kei na yalo dina kei na yalo savasava e dau vakalougatataki keda na Kalou. Dau kila vinaka tu na Kalou kevaka keta qarava na dua ka me rawa ga, ena sega ni lutu na nona veivakalougatataki. Kau vakavinavinaka tiko vakalevu, lai kaya tiko vei au me dua na otela, au kaya vei koya, lako vei chairman ni basi ni yasana, ni board tiko ni kabani yasana ko Lau, me rawa ni discount taka dua na nomudou rumu ina noda otela koya na Yatulou Hotel. Sa mani rau lai veitalanoa sara sa donu tiko. Ia na italanoa ni veiqaravi. Au kila ni tu tale ga na veiqaravi ena loma ni nodatou itikotiko, au vakavinavinaka, au kila ka veitalanoataki ena nodatou bose ena macawa sa oti ena vuku ni tali. Na ka sa bosei. Au kerekere tale tiko ga ki vei kedatou, nodatou dina tou qarava vakavinaka. Soli tu na galala, na soli waqa ni vola, kei na tali waqa ni vola se na noda tali me vaka kena ivalavala era dau vakalata tu ga matou mai ga mada. Au lai toka lai vakasamataki na toka na tali. Au kila na noda dau qarava tu ena yalo vinaka, e sega wale ga ni kena na dauvunau. Tou dau wili tale tu ga kina na vuvale ni qase, na vuli veiqaravi. Kau vakanuinui tiko ki vei kedatou, veivakauqeti tiko ki vei kedatou, ke kedatou sa volata e dua na ka ke waqa ni vola se tali, me tou volata sara na loma vinaka kei na yalo dina. Me rawa ni na lutu tiko kina na nona veivakalougatataki na Kalou. Sa rogo tiko levu na itukutuku ena mataka vinaka ni siga oqo, sa ra vakaraitaki sara tiko na turaga na Tui Naivi. Me bereti ira na luveda. E itukutuku dina, sa itukutuku ni noda yadrayadravi, noda qaqaroi. Vei ira na isolisoli era tiko, ke o sa raica ga ni dua sa tu cala tu na gauna cala, vosa kina, e ka kina lako ki vale, lai moce. Au nuitaka ni rawa ni keta na veitauriligataki vata ni bera ni qai tarai keta mai dua na veika e curuma mai na nodatou itikotiko, na basika kina na leqa. Ia au sa veitokarua tiko na tiko ga na veika sa rogo tiko vei kedatou ena mataka vinaka ni siga nikua. Au kila ni vuqa na gauna au sa yali tale ga na loma ni nodatou itikotiko, kerea tiko na nomudou veivosoti ena vuku ni sa levu na noqu lako. Ena vuku saka ni kena sa qaravi saka tiko na itavi ni vanua, ogaoga tiko na vakalevu. Ka vuqa na gauna au sa calata kina na itavi e dodonu me qaravi na loma ni nodatou itikotiko. Au tiko ena dua na bose na macawa sa oti, au sa rai tale tiko yani, vakavakadua tiko na bose na loma ni nodatou itikotiko. Sa veicalati toka kei na gauna au sa tiko kina i vunau, kei na gauna sa mai qaravi tiko kina na itavi, au tiko tale ga ena dua na bose. Io, au vakanuinui tiko ga ni keta na veiqaravi tiko na yalo vinaka ena itavi keta sa qarava sara tiko me rawa ni maroroi kina na itavi na loma ni nodatou itikotiko. Sega ni na kauta tani na nomu cakacakataka na veika me baleta na nomu vanua, cakacakataka na veika me baleta na nomu vuvale, cakacakataka na veika me baleta na nomu yasana. Au vakanuinui tiko ga ni keta na yalo vinaka tiko na qaravi ka maroroi saka tiko na nona itavi. Levu na noqu veilakoyaki, levu tale na ka au lai vulica mai kina. Au dau gadreva tu meu kauta tu mai meu wasea tu na loma ni nodatou itikotiko. Loma ni macawa sa oti au tiko sara mai Bau. Siga Vakaraubuka au tiko dua na vale siganisucu, nona siganisucu na turaga na Timuala, yabaki 70. Ni yavi au tiko sara mai na Talasese. Dodonu me kaya vei ni yavi au tiko tale vei iratou na matuku, au sa cegu. Sa wawa mada ga ni mataka na neitou matuku. Na itavi keta na qarava tiko ena yalo vinaka kei na yalo savasava, ena veivakalougatataki kina na Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu ena gauna sa vala kina na nodatou soli, sa wasei kina na nodatou soli misinari. Ena vuku ni kena wasewase sa biuta mai ko Tirara me wase vakatautauvata se dui sobu ga na nona. Au sa raica ni keta sa qalo vakabalavu, au sa bole sara yani. Dui sobu ga na nona, vinaka. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni qai lai mataka ga ni Moniti sa yaco mai dua na qiri. Lako mada mai, mai seniti kina na dameca qo me keitou solia mada vei iko dua na cakacaka. Ko vakavinavinaka kina yani. Au sasaga sara ga meu kaya sara vei iratou i vuvale, na loma ni vuvale. Na noqu cakacaka ga oqo me baleta ga na nodatou siga misinari. Ko vakavinavinaka tiko vakalevu kina Kalou ni raici keta tiko mai ni keta dina tiko na itavi keta qarava. Qai dolava tiko vei keda veimata ni katuba me maroroi kina na nomu itavi kei na nomu veiqaravi. Au via vakadeitaka tiko vei kedatou na mataka vinaka nikua, dou vakabibitaka na saka tiko. Ni keta sa qarava dua na itavi ko qarava, qarava sara ena yalo vinaka. Tavi vakalotu, tavi vakavanua, veiqaravi na vuvale. Se veiqaravi tale na cava. Ni ko sa cakava ga na yalo dina kei na yalo vinaka kei na yalo savasava, ena vakalougatataki iko na Kalou. Au vakanuinui tiko kina vei kedatou ena loma ni dua na vula vou tou sa kalawaca qo. Sa tu qo na itavi me datou na qarava. Veivakatorocaketaki na loma ni nodatou itikotiko. Loma ni rua na macawa sa oti au tiko mai Nasilivata. Ratou wasea toka mai na turaga minisita kei na nona ivukevuke na grant ni matanitu. Au sa raica sara tu mai na nodatou itikotiko. Kau vakanuinui sara tu ni na dua na siga me na lako na dabe, ka ni so na ka me datou kerea me veivuke na kena vakatorocaketaki na nodatou itikotiko. Au vakanuinui tiko kina vei kedatou ena mataka vinaka ni siga nikua, kau kaya tiko, e vuqa na ka da kila ena veivuke mai kina loma ni noda itikotiko eda kauta mai. Au vakavinavinaka. Sa totoka na nodatou gaunisala. Vakavinavinaka ni dua tale ga na lewe ga ni nodatou gone, lewe ni nodatou ivavakoso e board tiko ni FRA. Kedratou veitalanoa tiko na vica na siga, au sa kaya sara vei rau ni cawiri wavoki na nodatou. Vala sa cawiri, sa totoka sara, vakavinavinaka kina vakalevu. Ena kena nanumi tiko na nodatou itikotiko. Vei kemudou sa qarava tiko mai na veika sa vala tiko mai, veivakatorocaketaki na nodatou itikotiko. Dou guta tiko, dou volata mai. Na ka ko kila rawa ni kauta, ko kauta mai me vakavinakataki na nodatou itikotiko, kauta mai. Kau vakanuinui tiko kina vei kedatou kevaka tou na veilomani, tou cakacaka vata, rawa ni tou na maroroya na nodatou itikotiko. Au sa vakanuinui tiko kina dua na vula vou sa tu e matadatou. Au vakavinavinaka tale tiko ga ni vala tiko na vuli sere. Rau na makubuqu rau lako tiko vuli sere. Au vakavinavinaka kina vakalevu, au ke au a galala au lai lagasere. Au sa vakanuinui saka tiko, vakanuinui vinaka tiko vei kemudou na lewe ni nodatou ivavakoso. Dou sa matataki kina tiko na wasewase ko Naitasiri. Ena Boso ko Viti ena vula oqo, na dou na vakaraitaki ni dou lagasere i Vatuyalewa. Sa kaya toka nikua ena mataka vinaka ni siga nikua o Tinaivi, vei tatou sere. Sa tiko dua na nodatou daunisere. O tou tiko volekati kedatou ga. Au sa kerei kemudou ga na daunisere, dou qai cakacakataki kedatou toka yani kina. Kevaka tou volata ruarua toka, vuli sere kabakaba, vuli sere kaulotu, sa na totoka sara. Sa tubu cake mai ira na isolisoli, ra vakamatotoki na sere kabakaba, sa ra lakova na sere qo. Sa ra lai lagasere sara na wasewase. Au vakanuinui na vakatoka na nodatou rai, rawa ni maroroi tiko na nodatou itikotiko kei na kena veiqaravi. Tou kilai na sere kabakaba, tou kilai tale ga na kaulotu. Sa rogo levu tiko na domoqu ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa vakanuinui saka tu ni dua na vula vou vinaka. E keda sa lako curuma. Au nuitaka tiko ga ni keda na vakaliuca tiko na Kalou na veitavi taucoko keda qarava. Me rawa ni vakalougatataki keda tiko kina ena veitavi lelevu kei na veitavi lalai keda sa vakauqeti keda tiko. Sa rogo levu na domoqu ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa kerea saka tiko na nomuni veivosoti, sa vaya na kena levu. Turaga na tuirara, na qase. Vata saka na turaga na marama, marama bale na mai Delanavusa, au sa cau baleta sa tu na mataka nikua. Tu caka saka na mataka nikua meu vakayacora ga na noqu itavi ena kena dau vakabibitaka saka tiko na nodatou vosa na turaga. Taumada au via vakavinavinaka vua na Kalou na mataka nikua ni ta yaco mai vakalevulevu. Ta mai sova levu kina na noda mataka vou, ena dua na vula vou. Ena mataka nikua sa cavuti kina na vakavinavinaka vei keda taucoko sara na lewe ni vavakoso ena loma ni valenilotu ni siga nikua. Sa rogo sara tiko a ratou vosa turaga ena kena vakadreti saka tiko a weta bula, bula vakalotu, bula vakavanua, kei na weta bula vakaitikotiko. Au tucake na siga levu nikua meu vakabibitaki ira wale ga e vica na ulutaga. Sa kaya oti na vei keda, kau vakabauta ni keda sa rogoca vinaka. Kau vakabauta tale ga ni keda sa na tugana ki lomada me na weta idusidusi voli ena loma ni vula vou sa da tekivu lakova yani. Sa vakavinakataki tiko ga na itavi sa qaravi oti yani, na itavi vakalotu, na itavi vakavanua, na itavi loma na noda veimatavuvale, na kena qaravi tiko na veicakacaka soti oya ka rawa ni vakatubura tiko kina na tubu cake ki na loma ni noda itikotiko. Sa vakabibitaka tiko na kena qaravi saka tiko na lotu ena nodatou loma ni tikotiko. Sa vakadreti saka tiko eso na veika e dodonu me datou na qarava yani ena kena qaravi saka tiko na nodatou lotu ena nodatou tikotiko saka ni lotu e Vatuyalewa. Sa vakavinakataki saka tiko ga na nodatou bula vakaveiwekani ena kena qaravi tiko na itavi. Itavi duidui ena dui gole kina. So era sotava na leqa ena loma ni vula sa oti. Sa qaravi yani vakavinaka. Mataka nikua sa cavuti saka tiko kina na vakavinavinaka ena kena qaravi tiko na itavi. Noda bula vakamatavuvale, sa tataunaki tale tiko ga na noda bula vakamatavuvale. Ka vakavinakataki tiko, sa qaravi vinaka tiko na noda bula vakamatavuvale. Na veigacagaca kece sara ni noda bula vakamatavuvale, na kena qaravi ira gonevuli, na noda itavi vakacakacaka, na kena qaravi na matavuvale. Sa cavuti saka tiko kina na vakavinavinaka. Sa koto saka tiko kina na vakabibitaka tiko kina na so na itatau vei keda na lewe ni vavakoso. Me baleta tiko ga na noda bula. Tataunaki saka tiko na noda bula ni veimaliwai e loma ni nodatou itikotiko. Mataka nikua sa veivakabibitaki saka tiko. Ni dua ga sa cala, ko lako ko lai kere veivosoti kina, ko kaya kina ni dua na tamata e tu vakaca, se dua gone e tu vakaca. Au kila na noda itavi kecekece me da raica, da kaya vakadonu, e cala vunau ko tiko kina. Sa cavuti sara kina na vakavinavinaka kei na tataunaki saka tiko na noda bula na vavakoso. Tataunaki saka tiko kina na noda bula na isolisoli, na noda kawa mai muri ka na veisosomitaki ena siga ni mataka. Sa qaravi oti yani na veitarogi ena lomadua ni yabaki, ka so sa ra cavu sausau kina. Au sa gole yani na parents interview. Au raica ni dua na toso vinaka. Sa tataunaki saka tiko kina na noda bula na isolisoli. Ena kena qaravi na nodra vuli, ena kena qaravi na nodra bula ena veisiga, ena kena qaravi na nodra bula vakayalo, me ra tubu cake, me ra tamata yaga, ka ra tamata na veisusu vinaka ena gauna mai muri. Mai tu cake saka kina na mataka nikua, mai vakayacora saka tiko ga na noqu itavi ena kena mai vakabibitaki saka tiko na nodratou vosa turaga. Sakasaka, Baleca, sa vakasaka na kena levu. Ia au saka. Sa tukuna sa vulagi ena mataka nikua. Tu saka na turaga Tui Kabara. Tu saka na gone turaga na Tui Kubuca. Tu saka ga na turaga na Ramalo. Au tu cake na mataka nikua, dua yalo malumalumu levu au kauta cake mai na mataka nikua. Mai tu na mataka nikua mo vakayacora na itavi. Ka e dua meca kau a lesi kina, na itavi ni vanua ko Vulaga. Sa vakararai toka sa sega boi toka ka ona a ilesilesi. Sa mani tu cake na mataka nikua mo mai vakayacora a itavi ka ena vanua ko Vulaga. Au vakananuma e vica gauna sa oti, a vosa ka dau tau. Vosa ka dau tau na vica gauna sa oti, sa vaka me yacovi keda tu nikua. Vosa ka tau muri. Vosa ka muri. Taumada meu vakavinavinaka mada. Vakavinavinaka kina Kalou ni vakavotaki tu e tabula, ka ta mai veisotaraki kina mataka nikua. Na nona loloma levu veivakauti tu vakamalua na vula sa oti kei na vula veitaravi ka sa oti yani. Ka ta yacova mai kina a matai ni siga, a matai ni Siga Tabu ni vula ikawalu ni vula. Na nona loloma ka na nona veituberi loloma maroroi kina bula taucoko ni neitou tikotiko ena vanua, vuvale kei na bula yadudua. Ka ta mai veisosaraki kina mataka nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu kina Kalou. Au nanuma meu vica mada ga tiki ni vosa leleka mai na ivola me ivakadei ni qu talanoa ena mataka nikua. Ena Efeso na kena wase e 4, e vakatokai na rorogo, me biu tani kece ga vei kemudou na yalo ca, kei na cudrucudru, kei na daunene, kei na veiba, kei na vosavosa ca, kei na ca kece ga sa vaka kina. Ia, dou veilomani vakai kemudou, dou lomavinaka, dou kakua ni dau cudru, dou kakua ni veicudruvi, me vaka sa sega ni cudru, me vaka sa sega tale ga ni cudruvi kemudou na Kalou ena vuku i Jisu Karisito, ena vuku i Karisito. Sa mai tau sara tiko na vosa vakavanua mai na tuvanua vakaturaga e rua. E vakabibi tiko kina na itavi ka da dau qarava. Tavi ni watu tikotiko, tavi ni watu vuvale, tavi ni lotu. A itavi keda sa vakaitavi kina ena veisiga sa oti, sa mai vakadre tale tiko nikua a vanua ena vuku ni tavi nikua kei na nona veisiga ni mataka. Au nanuma lesu tale e dua vosa dau kaya tiko ko Takala. Momo a talanoa kevaka e taumuria me cei. Sa mai tau tiko a vosa ni vanua. Vakadre, a ivakadre, tau a vosa ni veiburesitaki. Vakadre tiko kina weta tu tiko na weta tu vanua e rua. Na vuku ni tavi ena nodratou rai ki na weta bula vakaveiwekani, vakavanua, vakalotu, na weta veisiga ni mataka. Au kila ka rau sa mai talauca na mataka nikua sa rau mai vakadre kina. Kila sa na via matata toka vei keda, sa na rairai keda marautaki kina sara vakalevu. Ena vinaka kina vei tou bula vakaveiwekani, bula vakaitikotiko, bula vakavanua, ka na tubu tiko kina lotu. Na weta tu tiko vata na. Nanuma me vakaleleka toka mada ga e talanoa na nikua. Nanuma sa rairai dei vei keitou vosa ka rau sa taura, sa tau tiko ena mataka nikua na vu ni veitavi. Tavi na tikotiko. Tavi na lotu, tavi na vuvale. Kevaka e dua e tau veiqaravi itavi, Ia, sereka tale mada iVolatabu. Sereka. Ka iVolatabu. O na itaucau caka, kua ni kana. O raica ivola i Paula. E volai toka kina ena dua vanua e volavola kina o Paula mai. O na itaucau caka, kua ni kana. Ia, tau tiko vosa vakavanua, na itavi, na lati na itavi, qaravi itavi. Me vala a itavi, a itavi ka sa kai tiko yani. Sa vakadre tiko kina o rau na turaga i vanua. Sa koya mai me caka kaya turaga i vanua, koya tale ga mai me caka vei via, koya bibita kina na mataka nikua. Au nanuma me sa tini yaqu vosa na mataka nikua me dua ga yaqu vakavinavinaka. Sa vakavinavinaka sara tiko vakalevu ki na liuliu ni Sunday school kei na itokani veiqaravi ena Sunday school. Malo sara vakalevu Vadrakai. Malo vei tuberi tiko ra lalai. Bula, sa lako curumi tiko ena gauna nikua. Keda sa na kila o na vinaka kei na o na ca. Sa vakamalo sara kina vakalevu na nomudu veiqaravi vinaka vei ira gone. Dusimaki tiko vei ira, a lako na veisiga vinaka. Tou na tinia toka ga dua italanoa lekaleka ga vei kemunu na lalai ena Sunday school. Ena dua gauna sa oti, dua Siga Tabu, lesi kina dua italatala ki na dua valenilotu me laki vakaitavi kina. Gauna me sa vala tiko kina na lotu me se bera ni vunau. Sa qai kaya ko talatala, ni vakaraica toka a loma ni valenilotu e boka rawa vuku, e dua senikacu ka beti mai na senikacu bula kei na dua senikacu ka buli, ka ra bulia ko ira dau ni vuku, ko ira ka ra kaya ni rairai vinaka, ka rau qai mai tu cake vata tu valenilotu. Sa raica o koya sa qai kaya o koya me sa na tarogi ira mada gone. Dua gone, era ni dusevi au, kai via senikacu dina, kai via senikacu dai. Sa bua gone tu cake sa qai taro tu, sa qai tu cake dua gone yalewa lailai. Tu cake o koya sa qai vakaraica toka o koya, qai via beka na dina, kai via na dai, sa tawa kila tu, sa tu cake tu ina matana ivavakoso, sa tu cake tu ina mata italatala. Sa qai tawa kila tu, se ko cei ka dina, se ko cei ka dai. Sa tu ai vakalailai. Au na tu lako kina, au na veidadroi kina tu, se kai vei au na ka dina, kai vei au na ka dai. Sa qai vuka mai e dua pi, se cava ko dau kai tu, honey. Vuka mai qai oni. Vuka mai qai roi na senikacu. A kena ka dina, a kena ka tei ka beti mai tuba, a kena ka sa boi vinaka, a kena iboi. Vuka mai sa qai roki, sa qai dusia gone yalewa lailai kai a senikacu. Qai vakavinavinakataki ni ko talatala, sa qai lai toka tu na tala. E mabale au kutaki toka ni senikacu kai, ina senikacu ka tei mai tuba e tawa ka wale. Vei kemunu a gone, levu a veimataqali pulipuli ni meca kemunu raica. Vica levu a ka kemunu na boka, na veivanua kemunu lako kina, e Wakolo, e koronivuli. Ia, na nanuma tiko. Kalou e Kalou bula. Ena dusimaki na Wakolo, dusimaki na mulu lakolako, ena mulu veisiga ni mataka. Sunday school, e mulu vala tiko, tawa ka wale. E dusidusi tu kei na mulu veisiga. Mo mani tiko kina lesilesi. Vulagi toka ena mataka nikua. Tiko na turaga e vanua, mai tu cake me dua noqu vosa ena mataka nikua. Mai na rogo ca tara munu soka sa vakini. Vinaka Usaka. Au tutaki tu mataka nikua na vukei keirau tiko qase. Meu tauca na vosa ni lotu ena mataka nidai na noda lotu valenivou ena vula o Okosita. Se vula ni cukicuki, dou vakatoka na qase. Eda sa dau masu tu na siga nikua. Tatau tu mai o qase e gole na lai vunau i na tito ni lotu mai Tadela Dike. Ena tabacakacaka Vunidakua na vuku ni veisureti. Gole sa tu mai vua na vakatawa mai Vunidakua. Lai vakaitavi na nodratou lotu valenivou ena mataka nidai. Ka sa tukutuku tiko yani keirau ni mai tauca na vosa ni lotu ena mataka nidai, ko sa cavuta na vakavinavinaka ni solia vua na gauna galala. Mo mai tu cake mo cavuta na vosa ni lotu ena mataka nikua. Ka sa tukuna vata ni Timoci 6 tikina e 6, sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Taumada na cavuti sa tu na gauna vinaka vua na noda Kalou ena vuku sa ni bula levu e veivakauti mai kina na vula sa oti. Ka sa da cabeta na vula oqo, kila ni da vakabauta taucoko ni sega tale ni dua na kaukauwa, ni sega tale ni dua na loloma eda lomani kina ka da vakabulai mai kina. Eda sa lomani ga mai vua na noda Kalou, ko rawa kina meda yacova bula mai kina ena mataka vinaka nikua. Sa vakavinavinaka tale ga vei keda na ivavakoso ena vuku sa ni itavi ni lotu sa qaravi oti mai na loma ni na vula sa oti. Sa cavuti na vakavinavinaka ena veitavi lalai, itavi lelevu me qaravi sa tu na nodatou loma ni tikotiko. Kila na macawa sa oti me qaravi kina na bose vakarau ni tabacakacaka vakatawa, ka vakabauta kina na dua na kedra kuro rourou vakamateni. Cavuti na vakavinavinaka vei kemudou na vuvale, dou oga vakalevu na kena vakabutari, dou solia na nomudou iyau, solia na nomudou gauna, mo dou me ra tacimu rawa kina. Ira na italai era gole mai na itutu ni lotu, sa cavuti na vakavinavinaka. Vakavinavinaka vei kemudou na mataveitokani, vakavinavinaka vei Pita, nona mai tiko qaravi ira toka o ira na italai ni vakatawa vata kei na qase ni valenilotu. Ena bose, ena mai qaravi ira toka, qaravi ira duadua toka o Pita. Au curu mai na hall, au raici Pita duadua toka, na noda itutu ni lotu. Veiqaravi toka vei ira na qase. Ko sa cavuti kina na vakavinavinaka, e taki wai, e sova kosa, e lose gone. Sa cavuta na vakavinavinaka vei Pita ena mataka nikua na vuku sa nona dina tu ena itavi e veiqaravi voli kina ena nodatou loma sa ni valenilotu. Sa cavuti na vakavinavinaka vei kemudou na matasere, vei kemuni na gone ni gole sa tu ena vuli sere ena veibogi cici sara tu, waka ni sila, cici kalabu, taubale yani, taubale mai. Sa cavuti na vakavinavinaka ena, o kila na bogi ni siga cava, bogi ni siga Lotulevu se Vukelulu. Keimami sa vuli sere. O ratou tena sara tu ga na ka sini gole na Tomasi vata kei Pita na siga. O ratou sa tena sara tu ga o ratou na tu lewe ni vilivola Siga Tabu i Votuelewa. Au cavuta na vakavinavinaka vei kemudou ena mataka ni siga nikua, ena kena qacoi saka tu ni kaci ni wasewase, kaci ni tabacakacaka. Gole saka tu mai na itovo i lotu. Tu na wilivola Siga Tabu, Junior MYF, na lako da lai cakava na kena itavi. Sa cavuti vei kemudou, sa cavuti saka tu na vakavinavinaka ena mataka. Vei kemudou na vuabula, na gole tu vuli sere, sa cavuti saka tu na vakavinavinaka. Ni sa matataki keda tiko yani. Matata saka tu na veilotu. Dina da ni sini rawa taucoko. Ni ko ni sa gole, ko ni sa lai matataki keda. Sa cavuti saka tu na vakavinavinaka. Sa gusu saka tu ni lotu. Mo cavuta na vakavinavinaka ena mataka edaidai. Au kila na bose, nodatou bose vakarau, rogo saka tu kina na tali vunau ena macawa sa oti. Au cavuta na vakavinavinaka. Au kila e sega tale ni dua na veilotu loma ni tabacakacaka e sivita na nodatou veilotu. Tou caka tali, kakana, tou sa cakava sara na yalodina. Tou soli sede, sega tale ni dua tu, au sa lako oti na veitabacakacaka, veilotu. E vakatolutaki se vakavakataki na waqa ni vola keitou solia. Ni lavo lailai duadua e soli me dua na waqa ni vola na tali vunau, 200 na dola. A vei keda na vavakoso. Au cavuta saka tu na vakavinavinaka na veivuvale, na ilavo ga ni vakayagataka kei na voli ni kakana ni solia me waqa ni vola, me tali lesu ki na dauvunau ka gole mai me vunau. Au cavuta tiko na vakavinavinaka. Au kaya saka tiko, au sa wavoki na valenilotu ni dua tabacakacaka. Au se bera vakadua ni sotava na tali vunau e vaka tou cakava tiko. Au cavuta tiko na vakavinavinaka. Noda yalodina, noda sega ni maninitaka noda iyau, da solia mai me yaga ki na cakacaka ni lotu. Au sa vakavinavinaka vei keda yadudua veivuvale, keda na caka tali kakana se caka tali sede, eda solia kece tiko na noda dina. Au sa vakavinavinaka vei keda ena mataka. Sa gusa tu ni lotu, sa gusa qase, cavuta na vakavinavinaka. E vuqa saka na itavi levu ni sa vakaitavitavi mai kina, ni solia ni soli vakamisinare, ni ko solia vakalevu na tali vunau me yaga vei ira na talai ni Kalou era gole saka tu mai ena nodatou loma ni valenilotu. Sa tu tale ga na tatau loma saka ni vula oqo. Ena sega ni lailai sobu na itavi ni lotu ena gole saka tu mai. Ena levu mai, macawa na vula oqo da kila vinaka na vula dau so levu ni bose ko Viti. De so na itavi na lawaki mai na nodatou loma ni valenilotu. Sa vakanuinui tu vei keda vavakoso ni da tu vata, da daliga vata. Kevaka so na talatala so ra mai vakacili vakavoleka toka na nodatou loma ni itutu ni lotu. Sa vakanuinui de na qai veiraici toka yani na nodra sikovi na nodra talevi ena nodra mai tiko vakalekaleka ena loma sa noda itikotiko. Keirau ki Miti, keirau titi voleka toka i Rawa. Au tekivu mala na yabaki sa oti, waka na wale sara ga. Sega sara ga ni vakalewe. Sa tukuna o Miti, au sa na toka, au tale ga dau tiko mala dau waka na wale sara ga. Au sa na tiko mala tale mada. Na noa sa lako mai o koya sa tukuna, turaga, au sa tiko mala. Sa vakalewe, kania kece ga kalavo. Keitou sa kania ga pikilau. Au kaya sa kania ga kalavo ni sa kania kumala. Io. Sa vakanuinui tu na loma ni yabaki oqo. Eda sega ni bale sobu vaka, kevaka da bale sobu, da tucake. Kevaka e sega ni vakalewe, da tovolea mada, da saga tale yani me vakalewe na noda ilakolako ena veivula eda sa lako curuma oqo. Vei kedatou na turaga, sa vuli Okosita na vuli cukicuki. Vula mai qo sa vuli vavakada. Na nuitaki sa tiko na iteni yabaki. Rawa ni da kakua ni kune madua na vula o February, Siga Tabu ni Tama. Sa da na yadua mai Nisivu me da mai cabora ki vua na Kalou, me da vakaraitaki noda veiqaravi vinaka ki vua, na vakavinavinaka vua ena vuku saka ni vo ni qele e solia vei keda. Au sa cavuta tale na vosa ni vakatutusa. Kevaka e tu so na malumalumu na loma saka ni veiqaravi, sa kerei saka tu na veivosoti ena mataka nidai. Noda tara hall, macawa mai qo sa na caka kina na tara hall. Ko sa na veitalanoa kei Navi se na vanua cava lako mai kina ilavo. Macawa mai qo siga Vakaraubuka, siga Vakarauwai, vei keitou na turaga, tou sota mai sa na tiko na icakacaka me na qaravi kina na cakacaka ni hall. Tou tovolea mo tou vakacavara yani ni se bera tu na siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Vei keda na vavakoso, sa kerekere saka tu ni lotu. Kerea ni da vakusakusa tale na dosa ni misinari me vakacavara ni mai ni vula tolu qo. Kerea da qai va vo ni vula tolu mai qo, macawa otioti ni vula tolu na vula, me da sa goleva yani kina na noda project me da vakacavara. Me vaka ni sa luku balavu saka tu mai na kena luku saka tu mai ena loma saka ni vica na yabaki. Sa vakanuinui, sa kerekere saka tu ena loma ni masa ni lotu, nuitaka ni da na liga vata tu vata kei na qaravi saka na itavi ena loma saka ni lotu. Ena vica na vosa au mai cavuta, vosa ni vakavinavinaka, vakatusa tu kina irau bula kei qase, veivakatudeitaki ena vosa ni Kalou ni mataka nikua, kei na levu sa vosa kina. Vinaka vakalevu. Ena dua tiko ga noqu italanoa vei kemuni na loma. Dua na matavuvale. Matavuvale qo, tamata dua ga e cakacaka. Sa qai tu o nodratou na, qai tu nona, "Iko tale mo lai cakacaka mo vukei iko." Tukuna sara mai o ta, "Sega, kua, qo na italanoa dina. Kua. Nomu itavi ga," sa kaya ko tavina, "nomu itavi ga, tiko i vale, mo raici iratou tiko na luvedaru, qaravi iratou sara vakavinaka. Yadra na mataka, cakava na kedratou, yayanitaka na nodratou isulu. Ka kece me baleti iratou, au sa biuta qo e ligamu." Ta yadra ga na mataka, lako ki cakacaka. Ia, a tamadratou e cakacaka tu ga na gauna ga e oti kina, vaka me tolu ga vula, cegu, tolu ga vula, cegu. Sa lai vakasama ko tamatama, "Sega. Ko i au vinakata meu na vakani iratou a luvequ." Ena vinakata o koya na ka ratou, mo ratou daramaka na luvena, na isulu, na kakana. Sa qai digidigi na turaga qo. Ni kila na cava qai digitaka na turaga qo? Sa qai digitaka o koya me qarava na Kalou levu o Jiova me nona Kalou, me na qarava tiko ena veisiga. Sa yalataka sara ga o koya, ratou dabe vakavuvale. Sega tale ni dua. Kevaka e dua na lewe ni vuvale ya me qarava na kalou tani, tukuna vaqo na nona, tukuna o koya vei iratou na nona lewe ni vuvale, "Lako yawa sara na vanua au sega ni kilai kina." Au tubutubu turaga sa vosa, "Au vanua au sa sega ni kilai kina, qai lai qarava kina na Kalou qori." Loma ni vale qo kei na vanua e kilai kina na turaga liuliu ni vuvale, Kalou duadua ga me qaravi kina. Ia, o turaga tama e sega sara ga ni vuli vinaka. Vuli kena ikaikainaki no, vuli vakavo vei keda. Ia. Sega ni dua vuli torocake, lako curuma. Lako toka cakacaka, lako toka. Sa digitaka qo tubutubu turaga me sa qaravi Jiova duadua ga. Sa qai lako mai dua post e lala. Sa ra qai volavola kena, nuna kila vinaka vuli torocake, vata kei kemunu sa cakacaka. Me cau kai tiko na volavola yani, mu qualification kece, mu ka ni vuli, a caka soti. Vala yani. Ia, a tubutubu turaga e sa bau bole noko koya. Mai, a rawata. Sa qai vakaukauwataki ni koya na talanoa me baleti Tevita kei Koliaci. Vakatudeitaki koya na vosa, sega vei koya na ka ni vuli, na nona vuli vinaka, na nona qualification ni vuli, e sega vei koya. A qai bole ga koya, qai tukuna koya, ke sa rawata ko Tevita, niu sa qarava na Kalou levu qo, au na rawata tale ga. Lako yani na volavola, vinakati e le 50. Le 50, toso sobu ki na 30. 30, musu sobu me le 15. Musu sobu na le 15 ki na le lima. Dua toka vei ira na le lima ka tubutubu turaga. A gauna ni interview, rau interview ga rau le rua. Sa tukuni mai sa rua ni le rua na interview ga le rua. Kacivi toka na turaga. Da nanuma vinaka sara ragone ni nanuma tiko ni talanoa. Sa digitaki Jiova duadua ga o koya me qarava. Kena ikarua, nona lako lai interview qo, e vakayaloqaqataki koya tiko na italanoa kei Tevita kei Koliaci. Sega vakadua ni rere. Vakasamataka kina mai, era vuli vinaka ko ra vuli mai USP. Era apply kece tiko vei na post. Gauna ni interview rau le rua. Gauna sa lai vala kina interview, dau caka i liu a job test, sa qai interview mai. Sa lai caka na job test, sa rawa. Sa lai interview. Sa taroga sara ko dua vei iratou a vei interview taki. Ko cei keirau a kemu ikarua? Ka ko sega, ko iko duadua sara ko mai interview, kemu ikarua ta lako mai. God is good. Ya. Sa raica na kaukaua ni Kalou ragone. Italanoa ya, italanoa dina, italanoa ga ki ka talanoa tiko ni vei kemuni. Sa rogoca? Italanoa ga ki ka talanoa tiko ni. Au via motivate-taki kemuni ragone. Never lose hope. Kalou eda qarava, koya na tiko volekati keda. Ena vukei keda, ena vakalougatataki keda. O sa kila tiko qo na kena vinaka. Sere, sa vakarau na sere 282, kevaka sa kune, sa kerea me tutu cake me da vakacaucautaki na Kalou na oti na sere. Au sa na qai sureta na noda vulagi dokai ena mai soli vunau vei keda ena siga levu nikua. Da masu. Na tau mai na nomuni vosa me vaka na cagi mirimiri. Cagi mirimiri ki na co drokadroka. Ni sa kaya oti na Kalou ni sa co na tamata kece ga. Kevaka sa co na tamata kece ga, e dua na ka keimami sa gadreva edaidai, keimami gadreva na nomuni vosa. Vakatauca na nomuni vosa edaidai na Kalou, me lutu ki na qele dina, me na vakatuburi. Kauti keimami yani ena vula vou keimami sa vakarau curuma na Kalou. Maroroya na neimami bula ena siga nikua na Kalou, ni vosota na bula druka, na ivalavala ca. Ni vakataudeitaki keimami na Kalou, me keimami sa nomuni tiko ga. Keimami cuva ka masu, sega sara na yaca tani, yaca talei ni Luvemuni ko Jisu. Sa yaca ni neimami isoro kei vakabula. Wili saka tiko vei keda na noda lesoni ena siga nikua. Ena ulutaga ga ena siga nikua. Ni mai volavola tiko o Maciu, e utu ga ni nona volavola na veivakalotutaki, na veivakabulai, na cakacaka mana. E so era qaravi tiko ga na bati ni wai mai Kalili. Na veivakararamataki levu e vakayacora o Jisu e vuravura, e a tauyavutaki mai Kalili. Na domo i Aisea na parofita, e kaya vakaoqo: Na vanua ko Sepuloni kei na vanua ko Nafitalai, ena yasayasa ni wai, tai kadua ni Joritani, ko Kalili ni veimatanitu tani. O ira na tamata era sa tiko ena butobuto, era sa raica na rarama levu. Ia vei ira sa tiko ena vanua ni mate kei na yaloyalo, sa cabe cake na rarama. Na toba se na wasawasa vaka-Kalili, eratou koto wavolita kina na koro lelevu oqo, ko Kapenaumi, ko Pecisaita, ko Makitala kei Kenisereti, vata kei Taiperia, ka koto ki na colo na vanua ko Katara, ka rau veibasai kina na koro oqo ko Kena e Kalili vata kei Nasareci. Niu cavuta na veikorokoro mai Kalili ena siga ni vula vou, na siga nikua, sa na rawa ni matata vei keda na cakacaka levu e a qarava ko Jisu ena nona lako mai i vuravura. Wasawasa oqo o Kalili e rauta tiko ga ni 21 na kilomita na kena balavu, 13 na kilomita na kena raba. Ia na wasawasa oqo e sega ni waitui. Wasawasa oqo e waidranu. Ia na waidranu oqo e sa vurevure tu ni kalougata mai Isireli ena gauna nikua. O waidranu oqo e rau vakasucuma mai e vica na uciwai lelevu ka wili kina na Joritani, o koya ka papitaiso kina ko Jisu. Vica na ka lelevu e yaco na toba oqo. Toba oqo e vaka e toba toka ni veikacivi. E toba toka ni veikacivi. E vanua e kacivi ira kina na nona tisaipeli ko Jisu me ra muri koya. Rau kacivi kina o Pita kei Adriu, ena Maciu 4, wase 19. Jemesa kei Joni, ko rau na luve i Sepeti. E rau bau wili tale tu ga e loma ko Filipi vata kei Maciu, o koya e volavola toka na mataka nikua. Koya na dau kumuni vakacava. Da raica ke ni ratou le ono sara ga na tisaipeli eratou kacivi ena vanua oqo ko Kalili. E toba e rogo kina na ivunau. Oqo na toba koya a soli kina na ivunau mai na ulunivanua. Ni cavuta na wasawasa oqo kei na toba oqo ni soli kina na ivunau mai na ulunivanua. Na toba mai Kalili, 200 meters below sea level. Kena ibalebale, na yalayala ni waitivi, 2 na mita ki ra e tiko kina na wasawasa oqo. Kena ibalebale, ena taudaku ni wasawasa era ulunivanua taucoko. Ko na vanua e soli kina na ivunau nei Jisu mai na ulunivanua, ena Maciu na kena wase 5 kei na Maciu na kena wase 7. Ka wili kina na baba levu. Ka ra curumi tu o tevoro mai kina cava? Curumi tevoro mai kina puaka. Ka ra rika kina puaka ni sa curumi ira tevoro, ka vasevi ira o Jisu mai Katara. Au kaya ko Katara e tiko ena colo kei Kalili. E vaka e toba toka ni cakacaka mana. Da rogoca tiko nikua na noda lesoni. Na cakacaka mana e vakayacora o Jisu. Ni oti na nona vakania na yalewa e 5000. Ka vakani ira ena cava? Lima na ika, rua na bulu madrai. E sega ni yaco vakadua ga na veivakani nei Jisu oqo ena iVola Tabu. Maciu wase 14 kei na Maciu wase 15. Vakania tale kina ko Jisu e le vica? Le 4000, ra sega ni wili kina na yalewa kei na gone. Rua na ika, e rua na madrai kei na so na ika lalai. Irairai ni veivakani kei Jisu. E cava e yaco kina? E basika kina na vuabale. Na vuabale qo era sa cava? Era sa kania tiko ga na kai Kalili. Me yacova mai na gauna nikua sa kalougata tu ko Kalili. Ni a 70 na pasede ni cakacaka nei Jisu e vakayacori tu ga mai Kalili. Sa kalougata kina na vanua oqo ko Kalili ni cava? Ni ra vakaio. Ni ra vakaio ko ira na nodra qase na cakacaka ni Turaga. Nikua ko Kalili sa ivurevure ni lavo tu vei ira na saravanua. Era lai sarava ga na vanua ka cakacaka mana kina ko Jisu ni cava? Ni 70 sara ga na pasede ni nona cakacaka mana e vakayacori ga mai Kalili. Na 1986 sa kune tale kina na waqa ko e talanoataki tiko ena iVola Tabu ena Maciu wase 14 na siga nikua. Nikua sa vakavaletaki tu ena dua na vale ni sarasara vakaitamera mai Isireli ena bati ni drano mai Kalili. Ka sa e tu vinaka tu ga na botola. Lai vakarautaka na daunivuku era kaya ni qo sara ga na waqa eratou a vodo kina na tisaipeli ena siga koya. Ka ratou a kunea kina na rarawa ka vakavuna na taubale nei Jisu ena dela ni wai. Ena nodratou ilakolako ena siga. Na ilavo levu e rawata tiko ko Isireli ena saravanua, e rawata duadua ena vanua ga oqo o Kalili. Au kaya tiko, na nodra vakaio na qase me ra cava? Me ra cavikalawa, me ra lako yani ki vei Jisu, me ra vakabulai vei Jisu. Kalougata tu kina na vanua ko Kalili. Na lesoni nikua e vica na ka lelevu eda rawa ni vulica kina. Kena imatai, dua, na nodratou talairawarawa na tisaipeli vei Jisu me ratou lako. Me ratou cava? Me ratou mada ki tai kadua. Eratou taotaro tani. Eratou tu ga, eratou vodo ki waqa. Sota yani. E viavia ono toka na ka e via eratou sa vodo. Na kena lai sabelaki ni ratou toka na ua ena loma ni wasawasa lailai qo. E 9 vakadua na aua. Mai na 6 na kaloko na kayavi ki na 9 na kaloko na matailalai. Kaya na iVola Tabu, a sa vakarota vei iratou ko Jisu me ratou cava? Me ratou takoso yani ki tai kadua. Sa qai vakasukai ira vakamalua na lewe 5000 ka ra vakania na madrai vata kei na ika. Sa qai cabe cake ki na ulunivanua ka masu. Loma ni 9 na aua ya, eratou kunea toka kina na dredre ni lakolako o ratou na tisaipeli ena loma ni wasawasa mai Kalili. Tou lakolako matailalai sa qai taubale yani ko Jisu ena kedatou maliwa. Kau via kaya na mataka nikua, a ratou vosa oti na qase ni vanua. Sa na weta itavi ga me ta tu cake, me ta qarava na kena itavi, me ta toso yani. Dina ni na sega ni kila se cava e tu e matada, ia me da na cola galu yani. Vosa oqo na talairawarawa e tu vata ga kei na kena iyai. Ia na taudaku ni dredre eda na kunea kina na tudei. Na nodra talairawarawa na kai Kalili ena vuku ni vosa ni Turaga, sa ra raica tiko ga kina na kena kalougata ena gauna. Nikua, ke ta sa dui tautau tiko, na cava? Sa levu tiko na vosa lesu. Sa levu na vosa muri. Dau yavalata sara ga na noda bula vakalotu, noda bula vakavuvale, kei na noda itikotiko. Ita vakavinavinaka na Na mataka nikua ni dei vakavatu tiko o Vatuelewa. E muri tiko na yagi ni lotu. Muri tiko na yagi ni lotu, eda muria tiko na vatugia ni vanua. Era sa maroroya mai na qase na nodra vakaio ena 1978 me ra tara e dua na valenisoro. Au a kaya, ke sega nodra tara cake na valenisoro na noda qase ena loma ni 40 vakacaca na yabaki sa oti, ke ta sa dui tautau tu na gauna nikua. Na vuniweta cabe mai nikua ni ra vakaiotaki na weta qase me ra cabe mai, me maroroi mai kina na cava, na itovo kei na ivalavala ena vanua era lako mai kina. Sa vakadeitaki ni keta tale yani ni lawalawa. Na kena ikarua, na nona vakatakila ko Jisu ni sa i koya dina na Luve ni Kalou. Na nona vakatakila ko Jisu ni sa i koya dina na Luve ni Kalou. Nona taubale ni dela ni wai, ena sega tale ni dua na tamata e vuravura e rawa ni taubale ena dela ni wai. Na sere 98, sa i Jisu duadua ga na yavu vakalou sa tara cake kina na noda bulabula. Qo na yavu ni noda tiko ena siga nikua. Na vu ni noda tiko ena siga nikua, na cava? Ni da vakabauta tiko ko Jisu e noda yavu ka sa tiko vata kei keda. Ia ke sa vaya, ke sa rawa vua me taubale ena dela ni wai, ra rai na mataboko, ra tu cake na wamalai, ka vakarorogo vei koya na cagi kei na ua. Na yavu cava tale ko sa vakararavi kina ena gauna nikua? Sa tubu tiko na tamata e Viti edaidai, era sa kaya tiko ni ko Jisu e sega ni Kalou. Jisu e sega ni Kalou. Kaya ko Jisu vei iratou na tisaipeli, dou vakacegu, dou vakacegu, koi au. Kaya ko Jisu vei iratou na tisaipeli, dou vakacegu, koi au ga. Vosa oqo na koi au ga e basika tale ga ena Lako Yani ena kena wase e 3, tikina e 14. A sa kaya na Kalou vei Mosese, koi au sa i au ga. I am who I am. Kena ibalebale ena vosa vakaIperiu, Ehyeh Asher Ehyeh. Ka kena ibalebale, na Kalou sa bula vakataki koya ga. Na Kalou e tawamudu. Na Kalou e sega ni veisau. Na Kalou sa tiko vata kei keda ena gauna nikua. Au kaya mai cake, kevaka eda sega ni vakabauta ni ko Jisu e Kalou, kaya tiko na noda iVolatabu mataka nikua, I am who I am. Kaya ko Jisu, dou vakacegu, koi au ga. E kaya na Kalou vei Mosese, koi au sa i au ga. Eda raica na iVolatabu na levu ni vosa e cavuta kina ko Jisu na vosa oqo, koi au, koi au ga, koi au na madrai ni bula. Kena ibalebale ko Jisu vakataki koya e Kalou. Ia kevaka ko vakadinadinataka na mataka nikua ni Kalou bula, ni Kalou e bula vakataki koya, na Kalou e tawamudu, na Kalou e sega ni veisau, na Kalou e tiko vata kei keda na mataka nikua. Kaya ko Jisu vei Pita, kalawa mai. Kalawa mai. Come. Lako mai ki na nona cakacaka. Vakaiotaki iko mai nikua, mo sa na tu vakaukauwa me ko suai ni nona cakacaka. Ni kaya na sere 187, ena ikarua ni qaqana, sa lomamu dina sara meu tamata yaga ga. Au sa cata ga na wailesi ena tiki vucesa. Au sa nomuni Turaga, mo ni lesi au dau. Au gadreva vakalevu meu sa nomuni Turaga. Kena itinitini ga na leqa nei Pita ni sega ni vakaraica na Karisito, e vakaraica tiko na kaukauwa ni ua kei na cagi. E a sega ni vakaraica na Karisito ena gauna e kaya kina ko Jisu vei Pita, come, ko lako mai, kalawa mai. Pita e qai sega ni vakaraici Jisu. E vakaraica tiko ga o koya na kaukauwa ni ua kei na cagi. Ni da vakaraica na kaukauwa e tu wavoliti keda, ena vakaili keda na noda cava? Noda raici Jisu tu ga vakamatua. Vakavuna na nona lutu dromu. Ia ni kaci yani vei Jisu, sa tu vakarau ko koya me vueti koya cake mai. Come as you are. Ke ko sa lako mai vei Jisu, you come as you are. Ke ko sa via lako mai vei Jisu ena mataka nikua, come as you are. Sa lako ga mai. Ia ko na lako mai Ni sa rawai vakadua sara ga na lomamu vei Karisito. Kakua ni vakaraici ira tale na nomu itokani. Se beci iko na nomu ivalavala. Kalawa, lako mai, ke o na mani lutu. O nanuma, o na vakaraici Jisu matua. Ni sa i koya ga sa vakatekivuna ka na sauma tale ga na nomu vakabula. Na 164 ni sere sa sureti keda me da tucake, da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Masu. E vakalougatataki kemuni ko Jiova ka me yalololoma vei kemuni. Me serauni kemuni ena mata i Jiova, ka me vakataudeitaki kemuni ena mataka nikua. Ena loloma levu ni Kalou, o koya sa uasivia na ka kece ga. E maroroya ka tawamaka ka vakataudeitaka na neimami bula edaidai. I Turaga, me kakua sara ga ni mudu.